jao, jao. Vastelaovend make v'r same. En ich gaon hie toch effe ein zang in dees show, hè. 2 januari, ich bedoel, v'r höbbe net fees gehad mit, nogmaals, mit de oliebölle en vuurwerk. En hie steit ouch vuurwerk, hè. Ich bedoel, jao, laot ós eerlik zeen hie. Solozenger. Alle drie. Alle drie solozengers. Alle drie solo's, jao. En in 2008, waat gebeurde d'r? Jao, opins kómme v'r ós örges taenge en hawwe v'r zoe get van: jónges, zouwe v'r doon waat die Hollanders ouch doon, mer dan get mieë in 't Limburgs. Mer ich höb ouch optraejes van uch gezeen, dao zónk geer ouch ech. V'r zeen ouch Engelstalig, Duitstalig, Nederlandstalig. V'r goeje alles door, mer v'r hawwe ouch 't Limburgse d'rin, ómdat v'r dan de Limburgse Toppers zeen. Jao. En wie geit 't, John? Jao, good. V'r zeen good aangekómme in 't begin. 't Is natuurlik effe wenne, ouch veur de minse waat veur 't podium stunde. 't Is natuurlik get nuuts. Engelstalig, Duitstalig, Limburgs in ein optraeje is natuurlik neet gewend, mer 't geit good. Jao. Ich vraog mich dan aaf, Limburgse Toppers, ich dink det ich verkeerd zit, mer Mestreech. Jao. Sibbe? Suub, jao. Kirchroa. Jao. Det is toch meujelik mit de regele óm... Jao, jao, mit Sjef is 't mit Sjef is 't altied lastig. Dus det maak neet oet. Nae, det maak neet oet. Here, waat gaot geer bringe vandaag veur mich? Veer gaon zinge Sjat, maag ich dien foto? Nou, dames en here, leef vastelaovendvrunj thoes en natuurlik hie ouch in de Big Benny Bar. Veer gaon dalik wiejer mit de Toppers mit Sjat, maag ich dien foto? Wie nog det veel op dich, doe hads zoe'n leef gezich, kreeg ein geveul zoe wie noeats van te veure. Zèk mich ins waat doe dinks en waat se van mich vinks en of 't mit ós twie waal get kint weure. Bis se nog vrie en kums se gaer nao hie? Ich vraog dich, bis se nog vrie? En höbs se ein foto mit naam en dien nummer d'rbie? Sjat, maag ich dien foto? Höbs se ein foto veur mich? Sjat, maag ich dien foto? Ich bön verleef op dien gezich. Ach, leve sjat, maag ich dien foto? Höbs se ein foto veur mich? Sjat, maag ich dien foto? Mien ouge zeen op dich gerich. Dit is de ierste kier, ich weit 't ech neet mier. Doe bis zoe knap, mit niks te vergelieke. Zèk mich, waat mót ich noe? Want doe kums nao mich toe. En weurt 't get, dan zal det later blieke. Bis se nog vrie? En kums se gaer nao hie? Ich vraog dich, bis se nog vrie? En höbs se ein foto mit naam en dien nummer d'rbie? Sjat, maag ich dien foto? Höbs se ein foto veur mich? Sjat, maag ich dien foto? Ich bön verleef op dien gezich. Ach, leve sjat, maag ich dien foto? Höbs se ein foto veur mich? Sjat, maag ich dien foto? Mien ouge zeen op dich gerich. Bis se nog vrie? En kums se gaer nao hie? Ich vraog dich, bis se nog vrie? En höbs se ein foto mit naam en dien nummer d'rbie? Ja, la, la, la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Sjat, maag ich dien foto? Höbs se ein foto veur mich? Sjat, maag ich dien foto? Ich bön verleef op dien gezich. Ach, leve sjat, maag ich dien foto? Höbs se ein foto veur mich? Sjat, maag ich dien foto? Mien ouge zeen op dich gerich. Sjatje, maag ich dien foto? Jao, 't weurt steeds gekker hie in de Big Benny Bar. En